Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua ƀăn kâo. Kơ či čang, mĕt khua wa mơdơ̆n ƀôn sang. Hrơi anai hrơi 26 mlan 4 thŭn 2023. Snăn, kâo čang ƀu thâo lăm čih čang ayŏng adơi adih. Phung kơnuk kơna, Yuăn klin Việt Nam ñu lĕ kơ ta phung ñu pia đối tượng. Ñu mơ̆ mơ̆n ñu pia kơ ta, leh tal dua ñu pia kơ ta, ñu pia anŭn phần tử, ñu pia phần tử, ñu pia kơ phung ta lĕ phung phần tử, phung ngă sat. Snăn kâo ƀuh anŭn tơdah drơi anŭn phung sat, phung mơ̆ jăk siam ôh. Sĭt ngă mông anai hrơi anai jing mâo dua gŏ sang, lăm sa gŏ sang, nao Canada, lăm gŏ sang, tal dua nao lăm čar Mi. Tơdah drơi ñu pia sĭt tui si kơnuk kơna cộng sản ñu pia drơi anŭn đối tượng, phung phản động. Leh ñu pia đối tượng anai, đối tượng dih anŭn arăng mâo khăp čang ôh. Snăn tui hluai ih mĭn anŭn sĭt ih mĭn. Tơ mơ̆ ju. Tui kâo pơmĭn kâo kơ tơlơi bruă anai lĕ UN Liên Hợp Quốc kơ khăp kơ abih bang mơnuih kơ ôh lĕ tui duah kơ song mă. Tơ pô mơnuih pơ Việt Nam dih ta ƀuh anŭn, tơ kơ đuaĭ ră anai anŭn. Yua kơ ñu hăk tơ juă, plah mă lŏn hmai ñu, čăm biêng, krư̆ kơđăl, ƀing đaŏ. Hrăp čăm, hrăp mơi, hrăp eo leh. Krư̆, hrăp krư̆ leh. Pơwĭt kơ leh anŭn. Eo kơ hrơi, dua hrơi, anŭn jik jrao gun. Djai ană ƀôn sang ta, ană ƀôn sang ta đuaĭ. Anŭn tơlơi đuaĭ, anŭn tơlơi kơ rơkâo. Rơkâo anai jing tơlơi. Kơ tlaih đuaĭ yơh, kơ ta đuaĭ yua kơ đuaĭ mơ̆ng Việt Nam ta anŭn đuaĭ ta anai čang kơ hơdip. Tlaih ta anai đih, anŭn čih kơđăp mơ̆n anŭn, jing anŭn tŭk mơjang, tŭk kơnang, tŭk tơguan. Rơkâo UN Liên Hợp Quốc, quốc tế ñu mơkra. Mơkra anŭn čang ta, kơ tlaih đuaĭ ta. Tlaih đuaĭ ta anŭn, anŭn čang mâo tơlơi hơdip, čang mâo tơlơi ta duah anŭn, čang mâo tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, tơm kơnar. Anŭn anŏ tơlơi čih duah. Mơ̆ lah, trả lời cái phần Yuăn pia anŭn, riêng kơ ñu pia anŭn lăm čar tač rơngiao, čar Canada anai, lăm čar Mi. Ñu khăp biă mă ta, yua dah ñu pia ta anai phung arăng tơm juă ngă sat. Tơm juă. Ƀiă dah anŭn, phung Việt Nam ñu laĭ ta là đối tượng. Anŭn ih dua, ih so sánh dua anai anŭn. Tơ anŏ ih ủng hộ. Kâo ủng hộ. Ñu đối tượng anŭn tơlơi ñu lĕ, ñu lĕ ñu anŭn ta thâo mâo đối tượng ôh ta. Ñu teo mă teo pơdjai ta anŭn. Lĕ ta đuaĭ ta anai anai. Ta lĕ ta đuaĭ anŭn, anŭn jing tơlơi ñu pơtlaih ta anai. Ta čang anŏ hơdip anai, čang mơak, čang mâo tơlơi rơnŭk rơnua anai. Ñu pơtlaih đuaĭ anŭn jing tơlơi quốc tế kơ ƀuh tơlơi gleh tơnap ta anai, anai kơ pơtlaih đuaĭ. Tơm tơm mơak yôm yơh ƀai bruă anŭn. Ƀu lu lu đa ñu met wa khŏm tuan ta mơ̆ mơ̆ng lăng mơ̆ng hơdră anai dih anŭn. Ñu đa ñu kơđăl lui ayŏng adơi ta anai, rơngot hning mơ̆ sui lĕ đa 8 thŭn, đa 10 thŭn, kơ Thái Lan anai. Tơlơi anŭn, tơlơi mơ̆n anŭn rơngot kơ lăng. Kơ ană ƀôn sang ta. Đa 5 thŭn, đa 4 thŭn, đa 6 thŭn, đa 10 thŭn. Anai jing tơlơi anai kơ run čê anŏ tơnap mơ̆n. Tơm tơ anŏ tơlơi arăng eo mă, anŏ tơlơi anai čar Canada, čar Mi, čar Salon anŭn. Kơ tơlơi gleh tơnap kơ anŭn arăng eo pia, djă pia đuaĭ kơ. Djă pia đuaĭ kơ anŭn čang mâo anŏ dŭk mơdơi anŏ krăp tơlơi brưh ƀơ̆ng huă čang mâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn tơlơi kâo ƀuh, kâo dŭk, dŭk čang lăng, duah lăng. Snăn či čang, tơlơi anai mơsĕ si phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lĕ pia ta phung đối tượng, ñu pia anai phần tử, ñu pia phung Cộng sản Việt Nam ñu pia ta phần tử, ñu pia anŭn, phá hoại chính sách. Nhưng, tui si kâo ƀuh lĕ tui si hlăm čar Canada wơ̆t kơ čar Mi. Ñu mŭt lăng drơi đối tượng ôh. Ñu čang sa čô mơnuih drơi lĕ đấu tranh về ñu pia lu thành phần mơ̆n. Về tôn giáo, về nhân quyền. Ñu pia về, ñu pia tất cả về quyền của con người, dân tộc lịch sử. Nhưng mà phung kơnuk kơna ñu pia drơi anŭn ñu pia đối tượng. Đối tượng anai tui si cái từ đối tượng anai ñu dành cho những người ñu pia tlĕ dăp. Phung djai mơnuih, phung mă prăk ngăn sun, ƀơ̆ng prăk ngăn sun, lĕ lu mơnơ̆ng ta, ñu pia đối tượng. Anai hĭn drơi ƀuh đối tượng. Mơsĕ si anai hĭn drơi ƀuh hlăm ta lăn čar Việt Nam anai hĭn đối tượng. Mơsĕ si ñu đang nghi ngờ, mơsĕ si Nguyễn Xuân Phúc. Anai hĭn ñu pia anŭn mơ̆ ñu liên quan hăng tơlơi prăk mah, ƀơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng ngăn sun. Anŭn ñu pia anŭn Nguyễn Phú Trọng anai. Nguyễn Xuân Phúc anai jing, ñu ka đủ nhiệm kỳ mă bruă lĕ ñu pia Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam ôh. Ƀiădah ñu brơi từ chức, laih anŭn Nguyễn Xuân Phúc từ chức. Tơdah ƀu từ chức, ñu sẽ phải khăt, ăt khăt mơ̆n. Ƀiădah ñu nghi ngờ, ñu pia đối tượng liên quan hlăm tơlơi prăk mah lu mơnơ̆ng ta, đúng đối tượng. Ñu đa ta anai không phải đối tượng, ta anai sa čô mơnuih đấu tranh. Čang kơ lŏn lĕ ngê lĕ mơak, čang ƀôn sang anăk ƀôn sang ta mâo tơlơi hơdip ta. Anŭn ñu pia drơi đối tượng. Mă mơ̆ng anŭn yơh, đa ayŏng adơi đuaĭ rai mơ̆ng Việt Nam rai jưh, adai anŭn kơ čar Siam. Đe phiăn ñu pia yua čar Siam, lăm Yuan ñu pia Thái Lan. Snăn đa anŭn 5 thŭn, 7 thŭn, đa đa 10 thŭn kơ yua dah. Si ngă 7 thŭn, 8 thŭn, 10 thŭn kơ yua dah ênuk, msĕ si kâo hrơi 26, mlan 12 thŭn 2017. Ƀiădah truh kơ hrơi 1 mlan 1 thŭn 2018. Phung hrơi adai kơ kâo anŭn jing arăng mă bruă tư vấn, phỏng vấn, laih anŭn hmar mơh. Snăn čih čang ñu mâo đúng thời điểm tui si ñu čih lăm Rôm dêč 5 êlan 6. Đúng thời điểm Khua Yang Yêsu ñu trŭn rai pơklaih, lăm čih čang anăp mơnuih, wai tơlơi soh djai kơ yua. Snăn jing đa anŭn 6 thŭn, 7 thŭn kơ yua dah kơ arăng mă bruă čăm tre Yuan pia. Anăp đe lĕ anŭn mă bruă anŭn jing mâo hơdră. Snăn anai hĭn msĕ si mâo dua gŏ sang. Anŭn gŏ sang anŭn sa gŏ sang ama Yuan, ama Yuan. Yuan, tlâo pă mơnak ñu jing nao lăm čar Canada, arăng ñăn nao Canada. Ƀiădah ñu dŏ anai anŭn ñu mâo 10 thŭn lĕ mơ̆n. Laih gŏ sang tal dua, sa gŏ sang ama Phôi. Siu Klơ̆ hă. Ñu nao hlăm čar Mi. Ñu hlăm ñu mâo tơ ñu tơ anak ñu rơma čô. Snăn ta ƀuh anŭn tơdah sa čô mơnuih đối tượng msĕ si kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ đối tượng chắc chắn ƀu mâo dưi nao hlăm čar ta tlâo ôh. Anŭn jing ñu tui si tơlơi blŭ, tơlơi dlăng arăng, arăng pia mâo djŏ đối tượng ôh. Arăng pia sa čô mơnuih arăng ngă sat tơm juă. Chắc chắn truh pơ adih arăng tơ thưa ngài. Arăng dùng từ ngài. Arăng mâo dùng từ mất dạy Yuan pia, kơ từ msĕ si kơ từ kơnuk kơna cộng sản ñu thâo ñu tôm pia, ñu pia đối tượng. Tơdah sa čô mơnuih đối tượng liên quan. Msĕ si anai hĭn arăng mơ̆ hing lĕ anŭn, hing anŭn Yuan pia 100 lần nghe không bằng lần thấy. Tơdah sa čô mơnuih đối tượng msĕ si lăm dŏ lăm čar Mi vi phạm pháp luật Mi. Mơnuih anŭn chắc chắn hơduah bruă mă ƀu mâo bruă, kơ dah ñu pia sa čô mơnuih soh, ñu ƀu arăng mâo chấp nhận ôh. Anŭn tơlơi soh. Kơnuk kơna pia anăk Đêga drei soh. Ƀiădah anai thậm chí hlăm ti anăp phung ta tač ngao phung quốc tế ñu mâo soh ôh. Sa čô mơnuih čang hơduah tơlơi đăp năng, tơlơi ngê msĕ si ih pô anai hĭn. Kơnuk kơna cộng sản anŭn mrâo kết bạn hăng kâo Facebook ñu lĕ Lam Ksơr. Ñu kết bạn anŭn ñu lĕ anŭn, msĕ si ñu čang brơi tiếp cận, čang brơi mâo thông tin, čang brơi ih pô. Ñu lĕ anŭn, ñu lĕ si ih iâu ba adơi ayŏng adơi kâo nao dih kơnap. Snăn kâo lĕ anŭn tơdah ih ayŏng adơi, mâo ayŏng adơi ih anŭn, ih kâo blŭ mbĭt hăng ih, mă ih mă, ƀu mă mă, kâo thâo yơh, anŭn thành phần, ñu phần tử kơnuk kơna cộng sản, phung čơng ngăn kơnuk kơna cộng sản. Anŭn kâo ƀuh anŭn msĕ si čô ih anŭn, hrơi mơ̆ng dih anŭn, ih dŏ mơ̆ng dih anŭn, kâo ƀuh ih djă dlê tui lui ih lĕ dlê, ih dŏ nao ƀơi dlê, dŏ nao ƀơi tlô, dŏ nao ƀơi hma ƀơi mdê, mâo wĭt ôh. Tơ wĭt anŭn, kơnuk kơna cộng sản mơi ih ngă sat ih yua dah anŭn, ih sa čô mơnuih soh ñu pia, hrơi thŭn dŭm ih nao krư̆ lĕ dŭm thŭn ih, arăng iâu ih. Kâo kơ mơ̆ng 2000 truh 2023 anai, iâu nao ih mơ̆ng anŭn. Krư̆ 2008, krư̆ jing 2 thŭn. Tơdah anŭn ta đuaĭ anai, ta mâo bằng chứng lĕ. Tơdah ta đuaĭ čar, đuaĭ mâo bằng chứng. Tơdah ta đuaĭ čar, đuaĭ soh anŭn ta hlơi mâo mơnuih đuaĭ čar, đuaĭ soh, hlơi thâo krăl mơ̆ng bằng anŭn đuaĭ anai. Ta yŏng mâo bằng chứng ta đuaĭ rai ta mơtiah. Ta mơtiah ta phaih ta tâo. Čang răm kra răm jing brơi. Tơdah yơh ñu lĕ anŭn, ñu lĕ khŏ, ñu lĕ čăk ba mă ču ñu lĕ. Anai thâo khŏ lĕ, kâo duah kâo đuaĭ rai anŭn. Tui lui bản thân ih anŭn, tui lui bản thân ih, ih ră lĕ lĕ mâo pô iâu ih mơ̆? Lĕ mâo pô iâu ta lĕ. Ta duah ta čang tip ñu či pơdjai ta. Djơ̆ lĕ. Ta dŏ ƀơi hma krê ƀơi hma mơ̆, dŏ ƀơi sang đih tŏm ƀơi sang mơ̆. Ƀang đih nao dŏ kơ krao kơ krê ta. Ƀuh ta ƀuh yơh, pơdjai met wa khŏm tuan ta. Ta jing ta đuaĭ. Đuaĭ nao duah nao čang ƀang. Ih ră lĕ ƀiă kơ tơlơi gia đình ih, Yuan pia gia đình hlăm gŏ sang ih, hlăm pơk sang ih, hlăm hma mdê lĕ tlô ih. Ƀang hma mdê pơk sang ta, mâo anak lui amĭ, lui ama, lui mâo anak ta đuaĭ. Tơlơi rơngot hning yơh. Samơ̆ tơlơi wơr bĭt hĭ tơlơi rơngot hning anŭn. Sung anai čang kơ mâo anŏ tơlơi hơdip, hơdip anŭn tơlơi hơdip čang kơ hơdip kơ mâo tơlơi kâo ta răk thŏng kram jing brơi. Kơ mơ̆ arăng lĕ anŭn ih pơk mâo sang mâo, rơmô mâo, hma mdê mâo. Kơt ih rai mơ̆n anai. Rai čang kơ răm kra pơ lŏn ala ta yơh. Lĕ anŭn tơlơi nge ta đaŏ ta yơh. Anŭn ta hyu ta duah ta čang. Lĕ anŭn arăng ta dŏ tơ anai anŭn tơnap tap ƀang čar Thái Lan anai. Čang kơ răm kiăng ba, djru ba, tơdah anŭn lu ta mơ̆ng tơm brơi tơm dih anŭn ta ƀuh. Arăng dŏ mă mơnuih anŭn jing tơlơi. Lĕ ta dŏ tơ anai anai, jing kơ kâo, kơ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế ñu mơkra, mơkiăng, djru ba tơ anai. Lĕ anŭn ƀing ta čô ta, abih bang ană ƀôn sang ta dŏ tơ Thái Lan anai. Snăn ană ƀôn pla ƀôn sang ta ƀơi Việt Nam ti lu tơlơi čŏk hĕ mơ̆n anai. Jing met wa khŏm tuan ta ƀơi čar Prăng čar Mi ñu mâo tơlơi gum gôp, sa pran sa jua, ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta, anŭn ta tui jua tui ñu. Snăn ih thâo ƀuh yơh, mơ̆ mă ču kơ sơr anŭn, ñu ƀun ih yơh mơ̆. Anŭn, tui si anŭn kâo ƀuh anŭn rơmô ƀâo ñu mâo, pơk sang ñu mâo. Yua ƀơi ñu đuaĭ anai, ñu đuaĭ kơ yua dah anŭn. Tơlơi arăng ngă sat. Lĭm hrơi, lĭm mlan, lĭm thŭn. Ƀu dưi dŏ ôh. Anŭn sĕ si dŏp đuaĭ, anăm hma arăng dŏp đuaĭ hlâo. Mơ̆ anăk đuaĭ, mơ̆ anăk kăn thâo mơ̆n, kơ yua dah anŭn, tơlơi anai anŭn sĕ arăng lĕ anŭn. Tơdah dŏ nao, dŏ nao anŭn arăng, anŭn lĕ ngă sat, tơdah arăng djai pô anŭn. Yua dŏ yôm. Anŭn drơi đuaĭ hrơi hrơi pơ Thái Lan anai mơgang. Hrơi truh Thái Lan anai drơi duah hăng tơlơi tăp mđơr, Yuan pia công lý. Drơi duah tơlơi tăp mđơr sơngă. Sơngă tơlơi đaŏ arăng ngê, drơi đaŏ ih mơ̆ mui ngê ôh. Sa pơ tal dua anŭn arăng yua hiă bruă anai tơlơi adih dưi ngê, ta mơ̆ dưi ngê ôh. Pơ tal tlâo, arăng kơƀĭn jơnum nah Jrai lĕ anŭn, arăng jơnum, mơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn ngă sat, pô jơnum ngă sat. Lĕ đaŏ, lĕ kơ pô đaŏ, lĕ đaŏ anai, đaŏ adih, đaŏ Phêrô, đaŏ Sarkơk. Lĕ đaŏ tơ anŭn đaŏ Đêga. Yua ôh anăk Đêga đaŏ kơ Ơi Adai. Tơ djŏ đaŏ Sarkơk ôh, drơi mpŭ kơ Sarkơk. Yuan pia anŭn không có tôn thờ mà tôn kính. Yua dah tôn kính, tơlơi kơ mpŭ kơ Sarkơk kơ yua tơlơi mpŭ. Yua dah ñu sa čô mơnuih, anăk Đêga, drơi sa čô mơnuih mă bruă kơ phŭn ñu pia anŭn pô lăn. Snăn drơi kơkuh, drơi mpŭ, mơ̆ drơi mơ̆ kơkuh mpŭ, drơi mpŭ Yuan pia kính, kính nể, kính trọng. Không phải là thờ, tôn thờ. Snăn anăk Đêga drơi ñu lĕ kơ ta anŭn đaŏ Sarkơk. Drơi mơ̆ đaŏ Sarkơk. Tơdah dịch tơlơi đaŏ anŭn thuộc về drơi lĕ anŭn đaŏ Sarkơk tơdah drơi gưt, đaŏ có nghĩa là gưt, mơ̆ dah tin. Ñu anŭn ñu mơ̆ dua từ, gưt, đaŏ là gưt. Sĕ tơlơi mơ̆n đe đaŏ là gưt, gưt có nghĩa là tôn trọng mơ̆ ta phục tùng. Snăn drơi khó hĕ drơi anŭn, anŭn đaŏ đe kơnuk kơna cộng sản, anŭn mơ̆ gưt kơnuk kơna cộng sản, drơi gưt, drơi gưt anăk Đêga drơi, drơi gưt kơ bruă Đêga drơi, drơi gưt kơ khua Đêga drơi. Hlăm ih hră, trôm hră, Bruă Ƀing Kơna kơčrâo 5 lan 28 ñu lĕ. Hlăm tơlơi Yuan Phêrô ñu dŏ dơ̆ng ti anŏ phung mă bruă. Ñu pơkă phê ñu lĕ. Thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Sĕ lời Đức Chúa Trời là ai? Đức Chúa Trời là phung thâo khăp. Đức Chúa Trời là tình yêu thương, tui si ñu čih hlăm 1 Yôhan kơčrâo 4 lan 8. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Snăn yơh, hlăm anai hĭn drơi ƀuh hlăm čar lu čar, mơ̆ tơlơi khăp iâu abih bang anăk Đêga drơi hlăm tị nạn anai nao dŏ pơ adih. Mơ̆ tơlơi ru, čar Mi, čar Canada. Snăn yơh, phung, sĕ si drơi ƀuh anŭn Sơrnô anai, mă Nga Chu anai ñu hrơi tơ Thái Lan anai ñu hrơi. Đuaĭ dăp tơlơi arăng ngă sat, čang mơ̆ tơlơi, duah tơlơi ngê tăp đơr tơlơi hơdip, jai dŏ tơlơi dŏ hơdip. Ti lăn lŭk lăn anai. Anŭn drơi ƀuh ñu lui pơk hma, lui mơ̆ anăk, lui đa pia anŭn anăk čô ƀôn sang hrơi tơ anai. Anŭn anai hĭn ñu ƀruk ană ƀôn sang, sĕ si arăng mơ̆ thâo duah tơlơi mdrŏng sah. Tơdah tơlơi mdrŏng sah, hlăm ƀôn ih anai mơ̆ mơ̆ pô mdrŏng sah, ƀăng ñu ôh kơ ƀuh. Ăt mơ̆, lĕ mơ̆ pao ñu mơ̆ pơk sang ñu mơ̆, mơ̆ anăk ñu mơ̆. Yua dah, mơ̆ tŭ ư tơlơi arăng ngă tơm juă ngă sat, đuaĭ hrơi mơsĕ si. Khua Yang Yêsu kiăng hrơi tơ anŏ Betlehem anŭn. Či ngă ñu đuaĭ nao, ti hlăm čar Ai Cập dih, kơ yua dah. Mtao Hêrôd čang djai ñu, ñu đuaĭ mơ̆. Hĭn čai anăk mơnuih drơi. Yua mơ̆ hă? Anŭn ih čang brơi mơtă mơtăn ƀôn sang drơi. Đăm hyu kah mpha ôh. Đa dŏ anai dŏ kơdih hlăm čih čang anăk ƀôn sang drơi mơ̆.